Nyowe nka chairman w'ekicweka eki, nyine okushaasha kuhango munonga ahabw'okurugwaho omutuuze waitu Bisigwaho. Mbwenu Bisigwaho atakafiire akantsigira oburagwa, nikyo waareeba twayekunganya hanu ndenda mushome mwena muhurikiize mumanye ebintu byeye oraabe arabireeberera. Ninshaba mwena mutege amatu kandi muhurikize kurungi ebigambo ebi Bisigwaho yaatsigire atakarugire mu magara g'ensi egi. Nyowe Bisigwaho. Naahandiika oburagwa obu, Ku ndiba naafiire, ebintu byangye byona bireeberegwe omwana wangye Byaruhanga. Ekibanja kyangye naakitsiga omu mikono kireeberegwe Byaruhanga. Amatungo n'ebihingwa n'enju byona bireeberegwe Byaruhanga. Ekibanja nikingana eka 20, nikitangira n'amaizi kandi kibuga na Mister Franco. Mukono bumosho ni Rutaro, mukono buryo ni Beyendeza. NB, Ebi ebyahandiikwa bitarishazibwamu n'eizooba na rimwe. Ebyo nibyo ebigambo ebi Bisigwaho yantsigiire mu buhandiikye atakafiire. Mbwenu Byaruhanga naaba ninshaba oyemerere okwatsibwe ebintu byawe. Ahabw'enshonga egyo, Beyendeza banza oshutame, banza oshutame Beyendeza, banza orindeho, banza oshutame. Hati chairman reka nkugambire amazima. Nyowe ou orikureeba Beyendeza nyowe. Bisigwaho ishe w'omwana ogwo atakafiire. Tukashutama tukaba turi babiri. Twahandiika oburago bwona oku buri bwona. Yaahandiika obweye, naanye naahandiika obwangye. Kwonka ku yaaherize kuhandiika oburagwa, twagira ngu tyagira ati, ku naakubanza kufa, abe ariyo waabiika oburagwa bwangye obu. Mpora mpora. Mpora mpora mazima. Naanye naamugira nti naanye ku naakubanza ku naakuba ari nyowe naabanza kufa, nti mazima naanye oburagwa bwangye obubiike hatarigira owandyagatanisa ebintu byangye. Kwonka ekyansaasa ekinsaasize munonga ekitwire nikindiza kuruga n'obu twa n'obu naabaire ndi tumuziikire kitwire nikindiza. Mbwenu naaba ninshaba. Mbwenu chairman. Hati omwami Beyendeza, Beyendeza, banza otebekanemu kakye tuhanure hari eki. Yafara omushaija ki? Yafara omushaija ki? Kwonka ki Beyendeza, watwara oburagwa bwa Byaruhanga ogu ngu noija kubiika gye Beyendeza? Oburagwa ninza kububiika kandi mbwenu ka ishe ka yagizire ngu mbubiike. Beyendeza watwara oburagwa bwa Byaruhanga. Nakushaba oburagwa bw'omwana ogu obubiike gye Byaruhanga. Shente yaawe yaatwara ahagati y'abantu na chairman ariho, ku orikwenda oburagwa bwawe otaribubuuriza ahandi, obuurize owa shente yaawe oha, Beyendeza. Wahurira? Chairman gumizamu na puroguramu zaawe. Byaruhanga. Oburagwa obu noobaasa kububiika gye emyaka yoona ereetaagisa. Shwento waawe ogu Beyendeza haine nk'oku oramwerarikiriramu. Nkangye nkureeba abataka mwena. Mukama asiimwe, Mukama asiimwe egi ya kika ki ndikureeba ogu mwojo kurya Nasiima abataka abatandikire bakuturaza aha rufu kwiha kusigaho waafa. Nsiima abakozire emirimo, nsiimire abatahire amaizi. Mbwenu eby'okugamba mbwenu shi obusaasi tibuniisa amara? Eby'okugamba tibikye mbwenu hariho nk'ekitaaguriro ky'embaga kagambire ensi n'eiguru. Mbwenu bya Ruhanga twatsigara turi abazaire baawe babiri. Reero omunyankore naagamba wenda kuba empunu obe empunu nainga wenda kuba ekintu kibi, waaba nooyenda kuba omwana obe omwana kandi waaba nooyenda kuba ekihungo kibi omuka. Turi aha nibeyendeza ni mukuru wangye naanye ndi aha ndi Rutaro. Omukazi wangye ni mukuru waitu niwe arikutubandiza omunsi. Abibiike yarenda kubita haihi kandi ebyeye kandi ebyaitu kandi eby'omwana waitu. Batakamugarukayo gye Emma niwe barikwija kutukorera orufu nyowe okabaho mara nyowe ebyangye ni bikye. Byaruhanga ninkuraganisa, ninkuraganisa ninza kukureeberera. Ninza kukureeberera Byaruhanga ninkuraganisa, za owangye oshutame, mbwenu eki oraayende kyona, iwe eki oraayende kyona okinshabe, oba esaati nungi oginshabe, nobu oraareebe kakuba batakiine, iwe otatiina kugira ngu kakuba batakiine iwe okinshabe, Byaruhanga kinshabe, kinshabe nkikuheereze, Byaruhanga kinshabe. Iwe kinshabe. Mbwenu Byaruhanga, ninkuraganisa tihaine ekiriije kukuburira. Byaruhanga ndeeba gye. Ninkuraganisa omu maisho g'abantu goona. Buri kimwe kyona ninza buri kimwe kyona ninza kukikuheereza. Wampurikiza Byaruhanga, ninkushaba ombeere omwana, naanye ninza kukubeera omuzaire. Rutaro, Rutaro omwana ogu nakweshengyereza, reka tumureebe nk'omwana. Reka tumureebe nk'omwana. Wasigaza. Mbwenu chairman, orufu narumariiriza, mbwenu naanye nshaba abaakwanza bagaruke mugarukeyo gye, mbwenu shi nkabe ningamba bingi ngu n'obugi nkabe ningamba bingi ngu mbwenu nk'ekyo hati ngambe ki nkaha ningamba ki? Mbwenu bya Ruhanga ningira waabihurira, obe omwana bakubeere abazaire. Oije otuure owa Beyendeza, waaheza kuza owa Rutaro ozeyo ahabw'okuba nibo bazaire abu waatsigaza omu nsi. Kandi otaterebuka omutima, bibaho egi ni Kabengata aseera omwe, obareebe ogu omureebe nka sho, ogu omureebe nka nyoko, ogu omureebe nka sho ahabw'okuba nibo bazaire. Mbwenu ebyo nibyo byabaire ebigambo byangye, mwebare munonga. Obusingye obusingye ya Ruhanga ogume ogume buzima obusingye bambi. Obusingye baana. Bareka abaana bakatwara omuntu. Mbwenu hoona hati ago goona noyenda kugamaramu? Mbwenu bantu mwe. Omwojo wangye Byaruhanga reka kurira. Tiinyangire enaku yo tekaabura, sho afiire, nyoko afiire, kwonka ezi eshaaha ndi naiwe. Oku naakuteereire ekiragaano, yehangaane, tinkuza kukurekurira kubonabona. Ninza kuguma nkugurire enkaito, nkugurire esaati, waareeba obwire bwarabaho ntakaizire kukureeba, oije obundi nimba naarwaire nainga naabuzire obwire. Nimba ninkuha eki nkwenda, waareeba ntakakuhikireho oije ompikeho nkuhe eki orikwenda. Yehangaane, eby'ensi nikwo biri, ogumisirize, ekyabaireho kyabaireho kwonka kandi omanye ngu ndiyo, otakaahwa amaani, eki oragume waayetaaga kyona ompikiirire. Nkakuteerera ekiragaano omu kereziya ori omwana wangye. Ngu ori omwana wangye nk'oku naazaire abandi. Oyehangaane otagaruka kurira. Bishi kandi hati ente kandi batandikire kuziteeka omu mwanya shi? Imwe bashaija mwe! Ziriya ti ente za Mpumwire ezimbereireho eziri omu mwanya ziri? Hoona shi omushaija nangwa tibareka akabanza akahika omu itaka? Omushaija nibwo baherize kumuziika ijo hati banza ti De Reeba ezindi obuseere eza nanka eza twasha bahi nazo ahi zareesigwere. Mbwenu omwanya nikyoreka ngu hati benzire shana bagubaganise ente. Eh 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 eh. Ogwo mwanya kweri hoona naguma niinya nti omwanya ka nibaza kugutwara gaija kuha omwanya ogareeta ebizibu. Obu baatagurizamu tibakugutwara mbwenu ahabwaki ntakutenza rutaro omwanya ogu kyabasika kyabasika kare oku twagira reero omwanya tukabaasa kureka twaba nitubaasa beitu we naikiriza. Nkareba yaaba naikiriza tukabaasa tukagubagana. Hati eki ndaakore, naamugambira ngu nitubaganisa twingana, naaza kwanga. Hati ninza kumutega amagyezi mugire nti nooza kutwaraho, ninza kutwaraho kakye, mwereke ngu nyowe tingwineho nka share y'amaani, ku araikirize, yaayaikiriize, reero mufunze munyaaze, yaayaikiriize munyaaze, naaba atakiine ahu araahonere. Nikyo naakumukora. Reka ndagambanze nangwa hati reka ntoorere aha ngyendere kimwe mbanze mbanze n'oweye. Ekikuru yaagira ngu yaikiriza nimba nimanya ngu naamunyaasa. Reka ngyende. Hoona shi abantu babaire b'okuriisa omwanya kuherera hi? Rutaro. Okora ki? John na niyo ninza kuba ninteerateera nanka abusiku bwangye aha. Haza tureete akatebe aho tukashutama hariho ebi naakwire ebi naayenzire kukugambiraho hariho emboozi ezi naayenzire kukugambiraho. Reeta akatebe ako tureebe. Beitu omukazi omukazi kabandize ngu abe naashaasha yaatereire. Omukazi yaayekwatiiremu itwe abakazi tokubimanya ngu yaaza kubagara otunyobwa bw'okufa oku. Kareete akatebe. Nyowe shi nyine akasitama. Omugongo gwena tiguruho. Mugongo shi oyekoreire empimbi? Tindiho weena ngwire ekiirukano n'eky'okumpeza. Wareeba shi ngu n'ebidodo? Niki? Kako bagyenzire yaateeka obuhunga yaabuteeka butahiire, ku ndugira oku nywiremu naahika bwona ndikubugyenda yanjara. Mbwenu n'obw'okumpeza. Nkakugambira nti ngu omukazi nawe ari aha weena kurya akahunga mugambe nti yagyenda yakugoyire mbwenu niiwe tokwenda kukuru kakuba yaabire omu ngu aryashaho ye naagoya naagoya ebiki. Orutaro akasheeshe nyimuka nkwata omuhanda ngyenda. Ku ngyenda Ngumizamu nzooka omu kibanja ky'omugyenzi. Hati okuhikayo nshanga ekibanja kuri obuseeri akooma kakacweka, ente zoona zijanjama ahagati y'omwanya aho. Ente ezampumwire, ezatwashaba zoona zazitereire. Hariho ezi naareeba obuseeri kwonka tinazetegyereza gye, zaziri nk'eza saabiiti. Ente eshanga ziteeraniire omu mwanya, rundi eky'okukora kibura. Reka ije kureebe turebe amagyezi agu twakubaasa kukora ki? Kukorera omwanya ogu. Abantu bari kumuntu akabanza kuhika omu itaka bakaba kuza kuriisa omwanya gwe. Mbwenu nyowe eki naanangambira, naananya nti nyije nkureebe turore puraani oku turakore ki, oku turareeberera omwanya ogu. Mbwenu hati iwe waanoreeba ngu tukore tuta? Hati mbwenu nibagira ngu batugyema Tugyende tuguzeho akacweka tugure engata za singye twatere singye haza nyowe nagikwatamu eragaruke kurubatamu nze ngiteme Mbwenu ebirenge. abashaija mwe. Ehehe. Omushaija nibwo atuherize kumuziika ogaruka oguze omwanya gwe ngu noza kugura noza kugura shingyenya. Reka tuguzeho kakye tugure singye twazite Kakye okaguza reero orukata. batemu. Reero zirubatemu reero zirubatemu ziize zindeebe Kakye watamutema ka ebirenge. ka ka kakye okaguza orukata. Tuze tuze Ekikuru kufutira omwanya. eki nanindeeba n'eki. Nyowe nangye ati omwanya Omwanya gwaba nigwingana guti, gwaba nigwingana guti. Wakireeba? Oriyo nokireeba? Ndiyo ninkureeba. Tugugiremu tushaturure ahagati. Nooreeba iwe nootuura oku, naanye nintuura kunu. Nyowe nkuumeho sayidi emwe, naiwe okuumeho sayidi endiijo. Ente tiziraagarukemu, niziba niziraba nkaihi. Kwonka shija mushaija we, oine kuteerwa enkuba etaire enjura, omwanya gw'omufu tibakugabana. Otegye. Omwanya gw'omufu tibakugabana mushaho. Mbwenu hati ku oraabe otakozire otyo, omwanya nooza kuguma nigukuuma ota? Omwanya nooza kuguma nigukuuma ota otakozire otyo? Waagira ngu tuze kubagana omwanya gw'omufu, ekyo nikyo kitakubaasika. Omushaija nooyenda kungusiza akagwe k'eihangwe eri? Hati orutaro, nangwa rutaro hati kwenda kuhikira gye aha nshonga. Hati omwanya nigwo nigwingana guti? Nyowe mbe naagira nti rora omwanya gwawe ba banka omwanya gwawe bakaija baagutwara. Ah, hati mbwenu wiza kugambira ekyaro kyona nyowe oku ndiire ebintu nkabiguza banka byona byona mbwenu wenda kundangira mbwenu. Aha. Hati kangume n'obukye bwangye iwe ogume n'ebingi byawe. Ekinkumanyisize n'eki, omwanya gwawe bakaija baagutwara. Mbwenu nyowe ninkugira nti omwanya guriya ogwakuri nyowe twikirizane. Ntwareho akantu akakwirifa aha maizi akokugira ngu ngume mboneho otwizi, reero ogwa kunu oruguru kunu niiwe guba ogwawe. Reero bahindura eshusho twara turiya tw'amaizi oku kumanya. Niinyenda ntwareho ak'amaizi, niinyenda ntwareho ak'amaizi reero ogwa kuriya ahansi ogwo ni obambe ogwa ruguru aho, ogwo nkurekyere nyowe ntware aka kuriya ahansi. Ogwo gube ogwawe naiwe abaana baawe bagume bari hoona shi ogu orikwimuka obaase kuba wamigorora nkye ekwemereire omu rubaju. Tokureba ngu n'eihano. Nangu kibendeza nangu twara mpora mpora nogira ninyenze kuba ninye niguma ninyara omugorora. N'eihano mbwenu iwe iwe gira oti nyowe ntwaraho akahansi kari reero iwe kuri oruguru kunu haba haawe nyowe tihaine ki nyangye. Okirizana waaba wagira ngu noyenda kutwara aka kamiizi. Nikwo ndikwenda nyiheho tihariho kindi nikwo nyenze ngu nyiheho. Ekindi omwana ogu twamugira tuta ngu omwana nomanya ngu nawe ku ari ekikaaka. Iwe ky'omwana omwana murungi hati omwana nayenda tukore tuta nayenda ngu twaruga aha. Nyowe ngyende mpikeyo nimba ngu ezi abahingukire naaba ariyo ku namushangeyo nteekemu story egyo mugambire ekibanja ekishe ku ndikuza kumurondaho akantu kakye kakuzire kashemereire kuza kukora wakireeba hati reero naiwe oije haihi ogume oyemereire orikutureeba ku orareebe twahika ahagati yayenda kukuremeraho ninga kugirira ku araabe ari embeera eraabe eriho mbwenu eraabe eriho hati iwe oije speed speed ohike ohike nk'orikutuhuumuriza hati omugambire amazima nyowe ogaruke okiteereremu omugambire oti aa ekibanja tokiine hwaha wankyenga? Nakukinga. Mbwenu reka ngyende kwonka oije orahuke oije okuratiire. Eki nakukikora speed nogira ngu ninye kuba nyenda kunyarira omugorora shi na nyina ntunguze nsekure. Kare. Nuko gyenda oye okikore. Kare. Eh. Eh, haza orahukye. Niiza kukuratiira eshaaha ezi. La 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 la. La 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 la. Kare. Kyo ekibanza nyine abe batandikire kundurira ngu nyine nateeza mpaka. Orahuka mushaija we! Niyo ninyiza. Ekyana kikuze kigyende kikore. Atikiza na kuhinga. Kikuze kigyende kikore. Gaganye shoba nange nagwamu. Abashika ba hakinga rero hati bazahe. Iwe Kakobe! Kakobe! Iwe Kakobe! Batuura shi reero hati. Kakobe! Mbwenu bashaija mwe. Byaruhanga! Byaruhanga! Iwe Byaruhanga! Abaana bayiga. Kanyije. Kanangumira uko usi. Omuntu nahikaza kweta kweta izooba ryona. Hariyo hariyo ekyokurya. Ebyokurya Kakobe yabimara. Yakora ki? Yabimaramu. Gira icyo ndetera ebyasigaraho ndyeho. Yabimaramu ngu akubwire noza omu sente osiikisa kiriibiriza empunu zihirayo wena. Ngwenki? Ngwenki? Ngu nyowe ninkora ki? Byaruhanga ngu nyowe ninkora ki? Yagira ngwenki? Kiriibiriza empunu wenka nanga kukureetera. Ngu nyowe nindya kiriibiriza empunu. Kiriibiriza na empunu ngu nyowe nindya kiriibiriza empunu. Kakobe yagira ngu nyowe nindya kiriibiriza empunu nyenka. Mbwenu nyowe nindya ekyana ky'empunu kyona nyenka. Beitu kakobe ari nkahi? Namusiga kwihutsya. Haza kakobe ogu, kakobe ogu yaaheza kugaaniza kungambira. Kakobe yaaheza kungambira akaija akahika aho naaheza kungambira. Kandi kukora oriyo nompehera nakyo ninza kukimanya. Reeta entebe egyo. Nindya akiribiriza empunu nyenka. Giteeke aho. Mbwenu mukugyenda muketwara muketumba kireebire yoku bakuzuka okazirya yoku bakuzuka okazirya. Ninga niziriibwa ab'emibondo yaabo. Byaruhanga banza oshe tureebe hariho ebi naanyenda ngu tugaaniiremu tinkumanya. Shutamaho aho tugaaniiremu hariho ebi naanyenda ngu tugaaniiremu tinkumanya. Hati Byaruhanga tukuzire kwe. Yaaza nangwa Kanto mbaire niinyenda kukugambira ngu ondondere omukazi oshwere. Otya ki? Niinyenda kukugambira ngu ondondere omukazi oshwere. Imwe abashaija mwe! Hoona shi oronda omukazi oshwere, Byaruhanga okushwera okwegire? Ah, tinkakwegire kwonka naanye naaheza Bash! Nako waakwegire, noyenda ngu oshwere? Beitu Byaruhanga, Byaruhanga akaba ayenda kucamuka. Ogwo okwegyesa nawe tinkumanya. Hati shi, hati ekindi eki naanyenzire kukubuuzaho nk'omuntu. Yaakurondera nk'ente noomanya nk'okukama mbwenu nk'okukama. Eeh hashi ka hashi ka nikyo tata yaabaire anyihiire n'omu ishomero omu kubanza ngu ngume nindeeberera ente. Eh, ngu ogume ngu ogume nookama. Byona nimbimanya. Noomanya kuriisa shi kuriisa okakwata nk'enkondo okagyenda oriisize? Hariho eki ntakumanya. Kandi reero nk'okweshera. Okweshera kwo nookumanya? Byona niinye naabaire nimbikora manya. Reero noobimanya gye bya Ruhanga? Kare n'omuka tukaba tuba twine abakozi kwonka nabyo nkaba nimbikora. Hati shi wambya ka nimpurira abu bariise bakuteera ebisuuruzo ebisuuruzo baaza okiteere ture. Hati haine eki ntakumanya. Kiteere ture. Bakamba. Hati ka nookimanya hati bya Ruhanga noreeba wagira ngu noyenda kushwera. Mbwenu hati naanyenzire, noreeba okushwera nikuba nikwetaaga sente, naanyenzire ngu okwate omuhanda ogyende okwo hare omu Bahima oze kurondayo omurimo. Mpuriire ngu hati okwo Abahima hati batembiise ebeeyi n'emitwaro 15. Abaine ente zaabo bo Bahima obu ahi waazibona ente ez'okuriisa ngu n'emitwaro 15. Mbwenu shi wooriisizemu nk'ameezi nka ikumi ti miriyoni emwe n'ekicweka? Mbwenu shi miriyoni emwe n'ekicweka woogireetsire aha hoona noobura kushwera omukazi ou orikwenda? Tikushwera niiwe okabaho okashwera omukazi ou waakunda weena? Baayenda akasente okagaba okaine okakatayo? Kigumire kaki kandi? Nyowe kandi niinyenda kukuheereza ebiteeso byangye okabyanga. Nangwa shi otari kugira ngu nimbyanga kwonka hati shwento kankuzire ka nimbaasa kuhinga tinkubaasa kuza omu itaka ryaitu ririya nkahinga. Itaka shi riiha kandi? Nyowe hati noreeba Byaruhanga nyowe tinyine sente z'okuza kupangisa itaka eri orahinge. Kasha eriiha eryangye. Riiha shi? Eryangye. Eryawe riiha shi? Eryangye eri taata yantsigiire. Riiha kandi ry'okubuuriza eriiha? Shwa hariho eitaka eryakutsigiire? Riiha. Kasha oburagwa tiiwe obubiikire. Reka mwije mureebe akagwe. Reka mwije mureebe akagwe. Oburagwa obu. Itwe tiobikire oburagwa tiinye nabukwekwasiize tukumariire orufu rwa taata. Nyowe? Nyowe ninye nyine oburagwa bwawe nyowe? Mbwenu imwe abashaija mwe, eitaka ery'orugamba, eitaka eryakora obuseeri ry'esembe ryawe? Oryesiremu eryawe eri itaka? Itaka oryesiremu eryawe? Iwe ninga ahu ohuriire, ha, ka baashomire oburagwa, iwe okahurira bagamba ngu eitaka n'eryawe. Chairman ka yaabushomire okahurira arikugamba ngu eitaka n'eryawe. Oburagwa bukaba butagamba ngu ebintu byona ebi taata yaasigire. Beitu mushaija we, Byaruhanga ka nkugambire, tata, tata, tata niwe ya, niwe yaayemereire akahandiika oburagwa. atakafiire. Ku yaaherize kubahandiika yaaza kubaganisa eitaka eryo omu burago. Yaakwataho yaahandiikamu akantu kakye k'okugira ngu Byaruhanga mwije mumuheerezeho akataka kakye ahabw'okugira ngu iwe oku ori omwijukuru omukuru ohuriire? Ku yaaherize ebihandiiko byona yaabiha ceyamaani, arikumanya ngu ceyamaani ku akufa naaza kubiheereza sho atubaganisize. Mbwenu sho ahabw'okugira ngu niwe yaabandize kufa, nikyo ceyamaani yaakwatiire ebihandiiko byona byona akabiheereza nyowe Beyendeza kugira ngu abe ari nyine abaganisiza abakora ki abasigaraho. Mbwenu kukuhamiza aha toyineho ekibanja eki oyine aha ninye ndakurondera aha ku ndakurondereho kandi ku origuma otiireho omweshungu nokutiguza kakwe. Ohuriire?